Fa waka mi mati, welkom bij Leri Sranan. Hier leer je makkelijk de taal van Suriname. Bekijk ons kanaal voor meer video's over Sranantongo. En voordat we beginnen, geef deze video alvast een duim omhoog en als je nieuw bent, abonneer dan op dit kanaal. Ai, kon gwe. Son leisi yu mus teki en baka. Soms moet je het terugpakken. Son leisi yu mus teki en baka. Son leisi yu mus teki en baka. Te yu dringi wan Red Bull, dan yu o firi en. Als je Red Bull drinkt, dan voel je het. Te yu dringi wan Red Bull, dan yu o firi en. Te yu dringi wan Red Bull, dan yu o firi en. Esde mi go na foto. Gisteren ging ik naar de stad. Esde mi go na foto. Esde mi go na foto. Tide mi breiti fu yere taki moni de. Vandaag ben ik blij om te horen dat er geld is. Tide mi breiti fu yere taki moni de. Tide mi breiti fu yere taki moni de. Te yu go na oso. Wanneer je naar huis gaat. Te yu go na oso. Te yu go na oso. Baka dati mi o go na oso. Daarna ga ik naar huis. Baka dati mi o go na oso. Baka dati mi o go na oso. Di mi wiki, mi si taki a moni gwe. Toen ik wakker werd, zag ik dat het geld verdwenen is. Di mi wiki, mi si taki a moni gwe. Di mi wiki, mi si taki a moni gwe. Te a man kon dya. Wanneer de man hier komt. Te a man kon dya. Te a man kon dya. Te Gado de na yu sei, no wan dibri kan teki yu. Als God aan je zijde is, kan de duivel je niet pakken. Te Gado de na yu sei, no wan dibri kan teki yu. Te Gado de na yu sei, no wan dibri kan teki yu. Di mi wiki. Toen ik wakker werd. Di mi wiki. Di mi wiki. Te yu kon drape. Wanneer je daar komt. Te yu kon drape. Te yu kon drape. Te anga now a man no gi mi a moni. Tot nu toe heeft de man het geld nog niet gegeven. Te anga now a man no gi mi a moni. Te anga now a man no gi mi a moni. Te mi drai kon baka. Als ik terugkom. Te mi drai kon baka. Te mi drai kon baka. Di den si taki. Toen ze zagen dat. Di den si tak. Di den si tak. Fosi dati ben psa. Voordat dat gebeurde. Fosi dati ben psa. Fosi dati ben psa. Baka dati mi o go na foto. Daarna zal ik naar de stad gaan. Baka dati mi o go na foto. Baka dati mi o go na foto. Te mi de na oso. Wanneer ik thuis ben. Te mi de na oso. Te mi de na oso. Esde mi bai a buku disi. Gisteren kocht ik dit boek. Esde mi bai a buku disi. Esde mi bai a buku disi. Tide mi o go na wroko. Vandaag zal ik naar werk gaan. Tide mi o go na wroko. Tide mi o go na wroko. Te a man doro. Toen de man aankwam. Te a man doro. Te a man doro. Fosi mi tapu. Voordat ik afsluit. Fosi mi tapu. Fosi mi tapu. Te wi e doro. Wanneer we aankomen. Te u doro. Te u doro. Son leisi mi wani tapu mi ai. Soms wil ik mijn ogen sluiten. Son leisi mi wani tapu mi ai. Son leisi mi wani tapu mi ai. Noti no psa. Er is niets gebeurd. Noti no psa. Noti no psa. Te mi kon, mi o teki ala sani. Wanneer ik kom, zal ik alles nemen. Te mi kon, mi o teki ala sani. Te mi kon, mi o teki ala sani. Ah, je bent goed bezig. Blijf zo doorgaan. Bekijk deze video ook. Hier ga je nog meer leren over Sranantongo.